Diolch yn fawr am y croeso. Mae'n braf i fod gyda chi am y tro cyntaf. Bore yma, mae dal yn fore, yndi, am 15 munud arall. Dwi hefyd eisiau dweud diolch i Meirion Morris am helpu fi hefo'r Gymraeg ar hyn, achos ail iaith wrth gwrs ydy'r Gymraeg i fi, ac mae wedi bod yn help mawr i fi wrth paratoi hyn. Ond byswn ni'n hoffi gychwyn wrth rhannu ychydig bach am stori i. Fy stori o bywyd yng Nghymru felly. Efallai y bydd yn anodd i'w chlywed, efallai y bydd canu cloch gydag ambell un ohonoch. Tua 7 mlynedd yn ôl, cyfais fy apwyntio yn gynorthwyydd gweinidogaethol gyda Eglwys Presbyteraidd Cymru. Fel llawer o weithwyr ifanc yn dod yn syth o addysg ddiwynyddol, yr wyddwn yn awyddus i gychwyn fy ymdrechion i adeiladu teyrnas Dduw yn fy nghornel fach i o Gymru. Ond, pan gyrhaeddais i ac a dechrau yn y gweinidogaeth, dyma wynebu reality annisgwyl yn syth, sef y capel Cymraeg. Oherwydd natur yr ôl, roedd rhaid wynebu reality 10 capel Cymraeg. Ac oherwydd hyn, yr wyddwn wedi ei darllen o'r Testament Newydd a diwinyddiaeth fel myfyriwr, ochr yn ochr a tyfu fyny yn y Bible Belt yn America, ac hefyd hyfforddi yn Carsalem, Eglwys Byw yng Nghanarfon. Yr wyddwn yn ddisgwyl dod wyneb yn wyneb a chynulleidfaoedd byrlymus, rhai oedd yn cael eu tanio gan ei ffydd yn Iesu Grist ac yn weithredol mewn cenhadaeth a gweinidogaeth yn ei enw. Ond wedi cyrraedd, roedd reality y sefyllfa yn wahanol. Yr oedd y blaenoriaid wedi blino yn llwyr, a roedd y cynulleidfaoedd i gyd yn hun gyda rhan fwyaf o'r aelodau yn absennol o fywyd yr eglwys. Yr oedd synwyr llethol o golli'r dydd ymhlith y blaenoriaid, gyda dim llawer o ddisgwyliad bod gweinidogaeth fywiog yn bosibl o fewn y cyd-destun yma. A hynny oherwydd ei bod wedi profi diriwiad cyflym yn y nifer oedd yn mynychu'r capel yn ystod y ganrif diwethaf. A hynny weithaf ei ymdrechion gorau i gynnal yr achos. Pan cyrhaeddais eglwysu mewn argyfwng, 10 cynulleidfa yn wynebu y diwedd. Yr oedd geiriau y gweinidog ar y pryd wrth i mi gyrraedd yn ungol, gan ddweud ei fod yn deall ei weinidogaeth fel golfal lluniarol, palliative care, yn cynnig cefnogaeth fugeiliol i 10 gynulleidfa oedd yn wynebu marwolaeth sicr, a hynny yn rhywbeth oedd am ddigwydd yn fuan. Wrth i mi siarad gyda'r cynulleidfa, yr oeddent yn aml yn fy atgoffa am yr amser a fi gyda'i capelu yn llawn, y cyfarfodydd yn fywiog, a'i gweinidogaeth yn chwarae rhan canolog y mywyd eu cymunedau. Ond nawr, roedd ei adeiladau anferth, adeiladau o'r 4th ganrif ar 15 gan fwyaf yn wag, yn llaeth, yn oer, ac adeiladau llwyd oedd bellach yn amrhiodol ar gyfer y byd modern. Mae disgrifiad diweddar yn cyfeirio atynt fel decomposing hulks. Chi wedi darllen hwnna? I'r rhan fwyaf o bobl o gwmpas yr adeiladau, yn symbolau o sefydliad crefyddol sydd wedi hen golli unrhyw berthnasedd i'w bywydau nhw. Nid reality i'r 10 cynulleidfa yma'n unig ydy hyn wrth gwrs. Dyma reality eglwysu anghydffurfiol ar draws ein cenedl. Mae geiriau Paul Chambers yn boenus o wir. Mae'n dweud, fod ychydig bach iawn o'r cynulleidfaoedd hyn yn ceisio ailgysylltu ar boblogaeth cyffredinol mewn ffordd sy'n arwyddo dychymyg, a hynny drwy weithgarwch cymdeithasol wedi ei ganoli ar ei cymunedau, mae'n arwyddocaol fod y mwyafrif yn ymddangos yn analluog neu yn anfodlon i ymateb yn positif i'r angen i addasu ar gyfer Cymru sydd wedi ei trawsffurfiol. Mae'n ymddangos fod Glanmor Williams wedi cynnig disgrifiad priodol o'r sefyllfa, a hynny dros 3 degawd yn ôl, pan mae'n galaru wrth ddweud. O siarad ar lefel ddynol gyda'r raddfa yma o ddiriwiad, mae'n ymddangos fod diwedd mynegiant Cymreig o Gristnogaeth o fewn golwg.
Wrth i'r gwerthwydd crefyddol hynny, oedd mor anwyl i genedlaethau ddoe gael ei gadael yn gynyddol mewn proses boenus sy'n llusgo ymlaen. Gweithygu wnaeth y sefyllfa ers hynny. Yn 2013, ysgrifennydd cyffredinol EBC fod llawer o eglwysi yn 10 neu lai o aelodau, a hyn yn arwain at y ffaith bod y gynulleidfa yn ddim mwy na 2 neu 3, gyda llawer ohonynt yn drist a di-fywyd. Braidd yn cael ei llethu gan sylweddoliad maen nhw fydd y cenhedlaeth olaf o weddolwyr yn ei hardal. Dyma geiriau fo. 11 mlynedd yn ddiweddarach, dyma'r norm i rhan fwyaf o'r eglwysi. Heb os, mae argyfwng yn gwynebu ein heglwysi. Does dim ffordd o wadu hynny, bod hynny yn boenus i orfod cydnabod. Ar lefel ddynol, mae'n dyfodol yn ansicr. Mewn ffordd, os na fyddwn yn tynnu cenhedlaethau newydd i mewn, mae'n dyfodol yn sicr. Ond wedi i mi gyrraedd yr ofalaeth, y problem waelodol oedd yn wynebu'r eglwysi hyn yn olfyn neallt i oedd nid yn bennaf y gostyngiad mewn aelodaeth, adnoddau a dylanwad cymdeithasol, nid chwaith y diffyg blaengarwch oherwydd ei bod heb ynni, na chwaith y ffaith fod ei haelodau yn hun. Y problem mawr i mi oedd gynulleidfaoedd oedd wedi colli ymwybyddiaeth dwfn o'i bodolaeth o fewn i'r reality tosgynol transcendent o Dduw sydd yn fyw ac yn gweithio. Yn hytrach na deall neu profi'r eglwys fel ddigwyddiad dynamic o weithgarwch Duw o gael ei ffurfio fel cwrdd Grist i bwrpas cenhadaeth a chybol Duw yn y byd, roedd yr eglwysi yn cyfeirio antynt ei hunan yn bennaf fel sefydliad crefyddol, oedd wedi colli'r frwydr o geisio bod yn perthnasol yn y byd modern. I mi, hwn oedd yr argyfwng llawer mwy ddifrifol. Yn y darlith yma, y rwyf am archwilio'r argyfwng yma yn fwy dwfn, gan gynnig ffyrdd posibl i'r dyfodol. Y rwyf am ddisgrifio'r sefyllfa fel argyfwng mewnfodaeth, a crisis of imminence. Mae'n symptom o fywyd mewn oes seciwlar. Yr ydym am archwilio'n yr argyfwng yn llawnach drwy troi yn bennaf at waith Charles Taylor ac yn arbennig ei lyfr A Secular Age. Rwy'n credu fod Taylor yn cynnig rhai cysyniadau allweddol a all ein cynorthwyo i wneud synwyr o'n cyd-destun presennol. Byddwn yna yn gofyn sut y medrwn ymateb i'r reality newydd yma fel eglwys ac fel eglwysi. Yma byddwn yn troi at yr athrawiaeth am Dduw ac eglwysyddiaeth mewn ffordd sy'n defnyddio cenhadol fel allwedd. So the doctrine of God and ecclesiology in a missional key. Y prif ddadl yma yw fod Duw ei hun yn Dduw cenhadol, ac felly yn naturiol hanfod yr eglwys yw ei bod yn cyfranogi yng nghenhadaeth Duw, sy'n golygu fod yn rhaid i'r eglwys fod yn eglwys cenhadol bob amser. O ganlyniad, yr ydym am ddeiaru ein hymateb fel eglwys mewn athrawiaeth gadarn o'r bod o Dduw a gweithgarwch Duw. Wedi gwneud hyn, fe fyddwn nhw'n archwilio beth a all rhai o ablygiadau y ddiwinyddiaeth yma olygu wrth i ni geisio ymateb mewn ffordd bendant yn ein cyd-destun cyfredol. Byddwn nhw'n gwneud hyn yn gyntaf drwy ystyried ambell i esiampl o fewn i'n henwad i'n hunan sy'n darlunio beth y mae'n ei olygu i gymryd rhan yng nghenhadaeth Duw yn y cyd-destun Cymreig heddiw. Byddaf yn cloi drwy gynnig ambell i ymateb ymarferol i ni ei hystyried fel arweinwyr, eglwysi lleol ac fel enwad. Felly gad i ni gychwyn wrth edrych ar Charles Taylor. Mae A Secular Age gan Taylor yn cynnig ethnograffeg athronyddol am gyflwr y gorllewin modern. So an anthropology of beth yw athronyddol? Dych chi'n gwybod yn well?
philosophical ethnography. Dyna'r gair, dwi'n gwybod pam fi'n trio cyfeithio fe i chi. A fi'n trio cyfeithio i fi, fod yn onest. Ond mae'n rhoi hynny, felly, am gyflwr y gorllewin modern. Rhywbeth i'n cynorthwyo i ddeall beth yw byw mewn oes seciwlar. Yn y gwaith hon, mae'n gwahaniaethu rhwng tair haen o ddeall y term seciwlar. Rhywbeth sy'n rhoi deall dwfn i mi wrth geisio dirnad ein sefyllfa gyfredol. Mae'r haen gyntaf, seciwlar 1, yn cyfeirio at brifateiddio crefydd a ddi wrth y sgwâr cyhoeddus, yn arbennig y byd gwleidyddol. Mae hyn yn gwbl wahanol i'r sefyllfa yng ngwledydd cred cyn y cyfnod modern. Yn y byd hwnnw, roedd crefydd ym mhob man wedi ei blethu a phob peth arall, ac nid oedd yn meddu gofod ar wahân iddo ei hun. Yng ngeiriau o Tudur Jones ar diwedd y 4yd ganrif ar 15, yr oedd y ffydd Cristnogol a diwylliant Cymreig wedi ei cydblethu yn ddwfn, a roedd y crefydd yn ymestyn hyd yn oed i gornelu pellaf cymdeithas. Yn ôl Denzil Morgan yn ddiweddarach, yr oedd Cristnogaeth a hunaniaeth Cymreig wedi gydblethu i'r fath raddau fel ei bod braidd yn aniffodadwy. Hynny, yng Nghymru heddiw, y mae crefydd i raddau helaeth wedi diflannu i'r ymylon. Ond rhywbeth sy'n perthyn i ddewis personol, preifat, ac wedi colli ei ddylanwad cyhoeddus fel ei rym ffurfiannol i cymunedau ffydd. Felly, cymdeithas ôl Cristnogol yw ein cymdeithas ni, fel oedd Glyn yn dweud. Mae hyn yn disgrifiad o'r proses y mae Taylor yn gyfeirio ati fel dadfwndelu, unbundling. Oedd gyda fi PowerPoint i ddangos efo'r geiriau, ond dyma'r sgrin, a dwi ddim wedi dod projector, so... sorry am hynny, os da chi eisiau hynny wedyn gallai danfon hynny draw. Ond cyfeirio at y syniad yma o dadfwndelu, unbundling mewn moderniaeth. Yn dechrau'r ganfed ganrif, yr oedd bod yn Gristion yn cyfystyr a bod yn Gymro, yn aelad o capel anghydffurfio lleol, a mae'n debyg yn bleidleisio i'r rhyddfrydwyr neu yn ddiweddarach y blaid lafur. Ond erbyn heddiw, mae'r pethau yma wedi ei dadfwndelu. Yn sicr, mae'n bosib i fod yn Gymraes heb fod yn Gristion heddiw, yn arbennig heb mynychu'r capel. Mae'r broses o dadfwndelu yn ôl Taylor yn cael ei yrru yn rhannol gan, yn y geiriau fo, greater mobility, the social geographic internationalism of modern life, the loosening of earlier ties this brings with it, and the newer forms of individualism that it fosters. A mae wedi ffynnu yr hyn y mae'n ei alw yn ethig ddilysrwydd, the ethic of authenticity, lle mae angen i ni greu ein hunaniaeth neu geiradu ein hunaniaeth, yn hytrach na'i dderbyn o'r traddodiadau y cawsym ein geni iddynt. O ganlyniad, o fewn i seciwlar 1, peidiodd eglwysu a deall ei hunan bellach fel tystiolaeth cyhoeddus i'r efengel i ryw raddau o leia, gan weld torri'r berthynas rhwng eglwys a chymdeithas fwy. Y mae capel yn dod yn fater preifat, yn ddewis i unigolyn. Mae'n gymdeithas wirfoddol. Rydym yn rhydd i gredu, ond ni ddylem ddisgwyl i eraill ei dilyn. Felly mae'n ymwneud â crefydd yn cael ei gyfyngu i fynychu capel, a broses ffurfiannol yn gyfyngedig i ddiwioldeb personol. Canlyniad rhyddfrydiaeth modern yw hyn, rhywbeth yn ei dro sy'n her wirioneddol i'r gwaith o wneud a bod yn ddisgyblion. Cyfeiria seciwlar 2 at ddirwyad cyflym credo a gweithgaredd crefyddol mewn pobl sy'n cefnu ar Dduw a bellach yn peidio mynd i capel. So dyna seciwlar 2. Dyma gyd-destun yr hyn a elwyr yn thesis seculareiddio, the secularisation thesis, sy'n dadlau fel y daw cymdeithas yn fwy modern, yna mae'r tebygolrwydd y byddent yn credu yn new neu yn mynd i eglwys yn lleihau. Ar y lefel yma, mae rhan fwyaf o bobl yn canolbwyntio ei sylw ac yn ddiffinio'r argyfwng sy'n wynebu Cristnogaeth Cymraeg heddiw.
Mae hymateb i seciwlar 2 yn aml wedi ei canolbwyntio ar strategaethau pragmataidd ar gyfer twf eglwysig mwyn denu y gymdeithas Cymraeg yn ôl i'r capel. Yn aml, trwy geisio moderneiddio y ffydd mwyn ei gwneud yn fwy deuniadol i bobl fodern. Ymdrech yw hyn at gynnwys y ffydd Gristnogol o fewn i syniadaeth a diwylliant gyfoes. Yn y pen draw, rwy'n credu fod canoli ein dealltwriaeth o'r argyfwng dwi'n sôn amdani a'r seciwlar 2 wedi bod yn gam ddiagnoses fel strategaeth gynradd gan nad yw wedi mynd i'r afal yn ddigonol gyda gweithred a bodolaeth Duw yma yn awr, a heb ystyried yn ddigon gofalus pam fod pobl yn ei chael mor anodd i adnabod a profi Duw yn ein oes seciwlar ni heddiw. Felly, gan ddilyn Taylor, y rwyf yn dewis canolbwyntio ar be mae'n galw seciwlar 3. Agwedd sy'n canoli ar yr amodau credu sy'n rhoi ffram ar ein profiad o fywyd a ffydd mewn cyd-destun seciwlar. Rwy'n credu ei fod yn cynnig dealltwriaeth sy'n ddwfnach o gyd-destun crefyddol y Cymru ôl-Gristnogol, gan roi esboniad clirach o'r argyfwng mewn fodol sy'n ein hwynebu ni heddiw. O fewn i seciwlar 3, yr ydym yn cydnabod nad yw credu yn new bellach yn wireb. It's no longer axiomatic. Dyna geiriau Charles Taylor. A mae hyn yn golygu ei bod yn anodd yn aml i rywun i ddal ei ffydd yn ei cyd-destun am tymor hir. Tra bod eraill yn teimlo gorfodaeth i adael ei ffydd y tu ôl iddynt, efallai ei fod yn gelaru am y colled. I eraill, nid ydynt yn gweld ffydd fel posibilrwydd dymunol ac nid ydynt yn teimlo gorfodaeth o gyfeiriad unrhyw strwythur credo. O fewn fframwaith seciwlar 3, mae credowau ac ymarfer Cristnogaeth yn frau. Mae'n agored, yn fregus yn wyneb cwestiynau ac amheuon ac yn un opsiwn ymhlith llawer. Efallai y byddwn nhw'n cael ein magu mewn ysgol Sul yn mynychu clwbiau ieuenctid sydd yn ein ffurfio ni ac ein ffydd ni. Ond wedi cyrraedd prifysgol, does dim llawer o'n ffrindiau ni yn mynychu'r capel a byddwn ninnau yn peidio mynd yn y diwedd. Mae pethau gwell i wneud ar fore Sul, fel cysgu mewn. Mae ffydd yn dod yn rhywbeth anodd i'w gynnal dros amser ac nad dyma'r norm diwylliannol bellach felly. Gan mai dewis personol unigol yw bod yn rhan o eglwys, rhwydd yw gwneud y dewis i peidio bod yn rhan rhagor. Mae amryw o ddiwynyddion a hanaswyr eglwysig o Gymru wedi dangos hefyd fod llawer o'r dadleuon cymdeithasol, crefyddol a ddiwynyddol wynebwyd yn y 4th ganrif ar 15 a'r 20th ganrif wedi gadael ein heglwysu heb fawr o hyder, yn arbennig o ran ei dealltwriaeth o weithgarwch dwyfol a beth yw ystyr bod yn eglwys Iesu Grist mewn byd sydd yn newid mor gyflym. Mae gymdeithas gyfalafol, mae ffydd heb fod yn ddisgybl yn arferol bod hynny yn anghynaladwy. Dyma'r etifeddiaeth ddaw o federniaeth, rhywbeth nad yw'r tu allan i gymuned ffydd, ond rhywbeth sydd yn effeithio pawb yn ein oes seciwlar ni, gan cynnwys pobl yn yr eglwys hefyd. Mae Taylor wedyn yn datblygu'r amodau credu yma drwy'r cysyniad o ffram fewnfodol, the imminent frame, a dyma lle dwi eisiau ni canolbwyntio ar rwan. Mae'r imminent frame yn ffurfio trefn naturiol o'i gymharu ag un gorywch naturiol. Mae hwnna'n rhywbeth modern. Byd mewnfodol yn hydrach na un drosgynyddol. Yn y diwedd, canlyniad hyn yn wahanol i'n rhagflaenwyr Cymreig cyn i fodornaeth ennill y tir, yw nad ydym bellach yn deall y byd fel llwyfan y gweithgarwch dwyfol. O leiaf nid yn ein bywyd o ddydd i ddydd, hyd yn oed os da ni'n credu yn new. Mae Taylor yn galw hyn yn symudiad tuag at ddadrithiad, disenchantment. Mae'r byd wedi colli ei natur sacramentaidd i ni.
Mae rhan fwyaf o bobl yn byw o fewn I strwythur o fyd sydd wedi ei cau. Mae'n gael efo closed world structure. Byd sydd yn ein cau allan o ymwybyddiaeth dwfn o bresenoldeb Duw neu weithgarwch trawsffurfiol Duw yn ein bywydau ni. Yn benodol, yn ystyr ffenomonolegol lle mae ein canfyddiadau yn siapio ein profiadau o reality. Dyma oedd holl fwriad y prosiect modern erioed ac I raddau helaeth mae wedi llwyddo. Mae'r ffram fewnfodol hefyd yn siapio ein profiad o fywyd yn yr eglwys. A gwir plaen yw fod llawer o gynulleidfaoedd anghydffurfiol yng Nghymru heddiw yn brin iawn o unrhyw brofiad o gwrdd ar Duw byw, yn arbennig yn y capel. Mae hyn wrth siarad gyda pobl dwi'n caru o fewn y capeli hefyd. O fewn I strwythur byd sydd wedi ei cau, mae profiad llawer o eglwysi o'r byd yw fel petai yn fan sydd wedi ei gau, yn le lle mae unrhyw dreiddio o gyfeiriad y Duw yng Nghrist sy'n barnu a maddau yn amhosibl. Fyddwn nhw'n tueddu I feddwl am ein hunan o fewn I resymeg moderniaeth fel sefydliadau crefyddol sydd yn amddifad o'r adnoddau I ymateb i'r Gymru seciwlar newydd, lle nad yw pobl ag unrhyw diddordeb mewn ymrwymo na chymryd rhan mewn crefydd. Yn ôl y resymeg mewnfodol, mae'r dyddiau olaf yn ein agosau. Mae'n hadnoddau wedi ei treulio, mae'n seddau yn wag, ac ychydig, os o gwbl, yw ein cysylltiadau a'n cymunedau lleol lle da ni yn byw. Ar weithaf, ein hymdrechion gorau I ddenu pobl yn ôl i'r capeli, mae'n amhosibl I ni gystadlu rhagor gyda atyniadau y diwylliant Cymreig modern. Rydym wedi troi at gynhaliaeth gan colli unrhyw synwyr o cenhadaeth Duw yn y byd. Hynny, I teilwr, fod y ffram fewnfodol yn gyffredin I bob un ohonom ni yn y gorllewin fodern, nid yw'r drws wedi ei gau i'r drosgynnol. Mae'n parhau I fod ar agor o leiaf mewn egwyddor. A mae'n dadlau fel hyn, a mae hyn yn bwysig iawn. The process of unbundling in the context of disenchantment produces the world of the immanent frame, in which more people are looking for meaning, and a great many of them are looking to reconnect with forms of transcendence. They are, we might say, trying to find a faith which might speak to them. The churches, however, frequently do not manage to communicate a faith of this kind to them. Mewn geiriau arall, mae pobl madan yn aml yn dymuno mwy nag y mae'r oes seciwlar yn ei gynnig. Bellach mae pobl wedi dechrau sylweddoli, yr holl dda y mae wedi ei roi I ni, mae'r prosiect modern wedi gwneud llawer o ddrwg ysbrydol hefyd. Mae wedi ei gwneud yn unigolion sydd mewn ymdrech di-ddiwedd I greu hunaniaeth I ni ein hunan. A mae wedi creu pellter rhwng ni ag eraill a rhwygo ein cymunedau. Mae cymunedau mor wahanol a sut oedden nhw yn gynt. Yn y gyd-destun yma, mae llawer o bobl fodern yn deheu am brofi rhyw elfen o transcendence, rhywbeth mwy, o leiaf weithiau. Mae hyn i'w weld yn y troi modern at ysbrydolrwydd fel sydd mewn myfyrio, crisialau hyd yn oed, a hyd yn oed, fel oedd Glyn yn sôn am y perundod sydd yn dod yn fwy poblogaidd yn ein oes ni heddiw. Mae'n siŵr fod mwy I fywyd na hyn. Y problem hynny yw nad yw pobl yn cael hyd I hynny yn ein capeli ni. Yn aml, ein capeli, ac yn anffodus, yn ein capeli yw'r lle olaf y mae pobl yn mynd I gael profiad o'r trosgynnol, I gael profiad o reality sydd y tu hwnt neu y tu allan I ni ein hunan. Weithiau mae her mwyaf y fy ngelu ydy'r capel. Rwy'n credu fod hyn yn wir gan nad ydym yn siŵr o hyn ein hunan. Mae hyn yn symptom o oes seciwlar. Dyma argyfwng mewnfodaeth. Felly,
wrth symud at yr ail bwynt. Felly, rwyf yn awr am droi at yr athrawiaeth am Dduw, the doctrine of God. Mae hwn yn groesffordd allweddol i'r ddadl, oherwydd mi fydd yr athrawiaeth am Dduw yn rhoi yn rhoi i ni cysyniad unigryw Cristnogol o'r trosgynnol a sail i ddiwinyddiaeth ac ymarfer cenhadol heddiw. Yn ei hanfod, rwyf yn weary o'r hyn y byddwn yn ei alw yn bragmatiaeth cenhadol, so missional pragmatism. Wrth ddweud hyn, beth dwi'n ei olygu yw gwneud pethau y tybiwn fydd yn tyfu'r eglwys a gwneud hynny heb i'r gweithgarwch fod wedi ei wreiddio yn ein cyfranogiad y modolaeth a gweithgarwch Duw, fel y mae hyn cael ei ddatguddio yn Iesu Grist trwy'r Ysbryd Glân. Mwyn cyd-destun, un o brif symudiadau ddiwinyddiaeth rhyddfrodol Fadan oedd i ail strwythuro yr athrawiaeth am Dduw o amgylch mewn fodaeth dwyfol mwyn cynhadu. Ei dadl oedd nad oedd moderniaeth mwyach yn caniatáu gofod i ffurfiau cyd-fodern a ddwyfoldeb trosgynnol, i fod dwyfol sydd o'r tu allan i ddynoliaeth ac i ddiwylliant ddynol. Felly, rhaid oedd cael ffordd newydd i siarad am Dduw i'r dyn modern. Canlyniad hyn yn aml oedd ddiwinyddiaeth o fewnfodaeth dwyfol oedd yn seiliedig ar ddelfryddiaeth Hegelian. Bellach, ysbryd absolute diwylliant dyn oedd Duw. Mae bodolaeth Duw yn codi o diwylliant ddynol. O ganlyniad, roedd yn barhad ontolegol rhwng Duw a dynoliaeth, if I sound like a Bortian, it's because I am. Bellach, dath teyrnas Duw yn cyfystyr a delfrydau moesol modern a chynnydd dynoliaeth. Yr ydym bellach wedi ein dysgu, mae yn yr eglwys yr ydym yn dysgu i fod yn ddinasyddion moesol. Dyma lle i dysgu sut i fod yn pobl da. Ond, rwyf yn credu ei bod yn berffaith glir bellach fod diwinyddiaeth sydd yn gwbl fewnfodol ddim yn gymwynaswr mawr i genhedlaeth. Sorry, na i deud hwnna eto. Ond rwyf yn credu ei bod yn berffaith glir bellach fod diwinyddiaeth sydd yn gwbl fewnfodol ddim yn cymwynaswr mawr i genhadaeth. Yn arbennig yng nghyd-destun dadl Charles Taylor fod pobl yn deheu am rhywbeth y tu hwnt i nhw eu hunan, heb sôn am geisio taflu syniadau ddiwylliannol gorllewinol ar Dduw. Mae llyfr Robert Pope, Seeking God's Kingdom, yn cynnig dansoddiad craff o'r materion hyn o fewn i Gristnogaeth Cymreig yn yr 20th ganrif. Yn ei lyfr, fe ddaw i'r casgliad fod, quote, rhaid bod diwinyddiaeth ffrwyddfrodol wedi cyfrannu o leiaf yn rhannol at y diriwiad mewn ymarfer crefydd yng Nghymru. Os oedd yn unig am ddiffynnydd byw yn fwysol, nid oedd gan yr eglwys neges unigryw i gynnig i gymdeithas mwyach. Fe welodd dynion a merched nad oedd yn angen dysgeidiaeth a ffurfau crefyddol arnynt rhagor i fod yn ddinasyddion moesol. Mae anffyddiwr Steve Bruce yn dod i casgliad tebyg iawn yn ei erthygl The Demise of Christianity in Britain, sydd wir werth ei ddarllen. Mewn sawl ffordd, mae ddiwinyddiaeth rhyddfrodol wedi arwain at effaith oedd yn gwbl i'r gwrthwyneb i'r hyn a fwriadodd. Nid yw wedi gwasanaethu'r dasg o ddiffynyddiaeth fel yr oedd wedi gobeithio ei wneud. Ac wrth gwrs, nid un peth neu un system yw ddiwinyddiaeth rhyddfrodol, just fel ddiwinyddiaeth Efengelaidd yn sicr. Mae ffurfiau ddiweddar yn ceisio gwneud lle ar gyfer y trosgynnol, tries to make space for the transcendent. Y brif bwynt am nawr yw yr angen sydd yna am athrawiaeth o Dduw sydd yn gwasanaethu cenhadaeth mewn oes seciwlar. Ac un o henfodion hynny fydd mynegiant clir o drosgyniad dwyfol, o droi at y Duw sydd uwchben ein ddynoliaeth a'r holl greadigaeth. Nawr, cyn i fi mynd ymlaen, rwyf am cydnabod fod Thomas Charles Edwards wedi meddu'r union fewnwelediad hyn ar groesffordd pwysig yn hanes ddiwinyddol Cymru. Yn ei darlith Davies yn 1895, a mae'n cydnabod fod mewn fodaeth
a trosgenoldeb yn ffyrdd priodol o siarad am Dduw, fod hyn wedi tueddu i gael ei golli o mewn ddiwinyddiaeth Cymraeg ar y pryd. Yn y traddodiad Efengylaeth Cymraeg, mae'n dadlau fod trosgynoldeb dwyfol wedi ei gynoli ar waith Crist yn yr iawn mewn ffordd wrth mor neilltuol fel ei fod wedi esgeleiso cyflawnder person Crist o fewn ei fywyd trindodaidd Duw. Drwy fabwysiadu ddiwinyddiaeth Biwretanaidd mewn ffordd wrth mor ddigwestiwn, collodd y ddiwinyddion Cymreig ei olwg ar led a dyfnder y traddodiad union gred Cristnogol, rhywbeth oedd wedi bod mor amlwg yn ysgrifen y ddiwinyddion cynharaf fel Thomas Jones a Thomas Charles. Eto, fel y mae Edwards yn cydnabod, yn y traddodiad union gred Cristnogol, ni ellir echdynnu trosgynoldeb Duw o fewnfodaeth Duw. Yn y geiriau fo, mae Duw yn trosgynnol i fod yn fewnfodol. Crist drosom mwyn iddo ddod yn Crist ynom. Rhaid i hyd yn oed yr athrawiaeth am fewnfodaeth Duw cyfuno gyda'r iaith sy'n corffori trosgynoldeb Duw. Mae'n ei gyfarch fel ein tad oherwydd mae Duw yn fewnfodol. Ond mae'n ychwanegu yr hwn wyt yn y nefoedd oherwydd fod y tad yn drosgynnol. Yn y ddwy wedd mae Duw yn bersonol, a rwy'n credu bod hynny yn berffaith cywir. Ac felly, rwyf am i ni gloddio'n ddwfnach i beth mae hyn yn ei olygu, wrth troi yn benodol i athrawiaeth y drindod yn union fel gwnaeth Thomas George Edwards ar y pryd. Yn fwy penodol, rwyf am droi at yr hyn y mae ddiwinyddion yn ei galw yn deilliadau trindodaidd a cenhadaethau trindodaidd. So the Trinitarian processions and the Trinitarian missions. A mae hyn wrth galon yr hyn y rwyf am ei ddweud heddiw gan ei fod yn ddiaru yr hyn y rwyf yn ei olygu wrth ddweud y gair cenhadaeth ac yn ein cynorthwyo i ddeall sut yr ydym i gyfranogi yng nghenhadaeth Duw fel eglwys, how we participate yng nghenhadaeth Duw fel eglwys. A mae'n esbonio'r sgwrs am yr hyn y mae'n ei olygu i brofi trosgynoldeb a mewnfodaeth Duw yn ein bywydau ac i tynnu eraill i mewn i gariad Duw trwy ffydd. Yr ydym am droi am eiliad felly at gredo Nicaea gan fod y deilliadau a'r cenhadaethau yn cael eu mynegu yn eglur iawn yno. Y rwyf am adeiladu'n arbennig ar Thomas Aquinas a Karl Barth yn arbennig felly, y ffordd maent yn deall y berthynas rhwng athrawiaeth y drindod ac athrawiaeth etholedigaeth, rhywbeth y byddwn nhw'n dod ato mewn eiliad. Felly, yr ydym am gychwyn gyda'r deilliadau drindodau, the Trinitarian processions. Wrth wneud hynny, y rwyf am i ni gadw ein meddwl, fod y deilliadau a'r cenhadaethau trindodaidd wedi eu cyfuno o fewn i fedolaeth trindodaidd Duw. A mae'r ddau yn hydreiddio, they both inform ei gilydd. Mewn gwirionedd, ni chewch y naill heb y llall o ran ein diwinyddiaeth trindodaidd, ond fe ddychwelwn at hynny ychydig yn ddiweddarach. Nawr, wrth ystyried y deilliadau drindodaidd, mae'n ychydig bach o eirfa dechnegol, yr ydym yn siarad am Duw, cofiwch. Nid wyf yn credu ei bod mor anodd â hynny gan fod popeth sy'n cael ei ddweud yn y credo wedi ei wreiddio yn yr ysgrythur. Rhywbeth y ddylwn fod yn gyfarwydd ag wrth gwrs. Ond cael yn y credo yw'r gyffes ein bod yn adnabod bodolaeth tragwyddol Duw drwy fod yn dystion i weithgarwch a chybol Duw fel tad, mab ac ysbryd glân. Dyma pwy ydy Duw. Duw yw yr un sy'n gweithredu ein mwyn ni ac ein iechaldwriaeth fel tad, mab ac ysbryd. Nid oes Duw cuddiedig y tu ôl i'r Duw sy'n cael ei datguddio yn Iesu Grist ac yr ysbryd glân. Nid oes rhyw God beyond God, rhyw Deus absconditus fel y mae rhai wedi awgrymu. Mae natur Duw yn uwchlaw y creadigaeth, ond mae cariad Duw yn dod i mewn yn llawn i'r creadigaeth yn Iesu Grist a'r ysbryd i'n tynnu ni i fewn i fywyd trosgynnol Duw.
Mae'r deilliadau treindodaidd yn cyfeirio at Dduw in se, Duw yn ei hunan, hanfod Duw. Mae'r cenhadaethau wedyn, y cenhadaethau treindodaidd yn cyfeirio at Duw ad extra, bydolaeth Duw yn ei gweithredwydd yn y creu ac yn ei iechadwriaeth. Ond nid yw'r ddau peth yma yn ddau peth gwahanol iawn i'w gilydd. Maen nhw dau yn cyd-fynd gyda'i gilydd. Yn hytrach, mae bodolaeth Duw yn gweithred Duw. Dyma resymeg y gras sy'n ethol fel y gwelwn maes o law. Yn dilyn y coenus a bort. Felly, mae'r deilliadau dreindodaeth yn berthnasau o darddiad o fewn i'r un Duw. Fel y mae'r credw yn dweud, credwn yn un Duw, y tad holl a lluog. Mae'n mynd yn ei flaen i ddweud, credwn yn yr arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, ac yn hedlwyd gan y tad cyn yr holl oesoedd. A credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd, rhoddwr bywyd sy'n deillio o'r tad a'r mab. Yr hwn gyda'r tad a'r mab a gyd-addolur ac a gyd agoneddir. Mae'r perthnasau hyn yn deilliadau yn esgor yn dragwyddol ar dri berson o fewn y diwdod. Wrth ddefnyddio personau, mae'r credo yn gyfeirio at berthnasau sy'n cynnal ei gilydd. Felly mae un Duw a mae tri person o fewn i'r un Dduw. Mae'r perthnasau hyn yn dragwyddol. Hynny yw, nid yw y tad wedi cynhedlu'r mab mewn amser, ond dyma'r mab wedi ei gynhedlu cyn yr holl oesoedd gan y tad. A mae'r ysbryd yn deillio'n dragwyddol o'r tad a'r mab. Does dim cyn yn nyw, amser cyn bod Duw yn dad, mab ac ysbryd. O bryd i'w gilydd mae ddiwinyddion yn cyfeirio at hyn fel perichoresis neu ympreswylio, cytun, mutual indwelling. Yng ngeiriau Bort, the divine modes of existence condition and permeate one another mutually with such perfection that one is as invariably in the other two as the other two are in the one. Felly dyma pwy yw Duw yn dragwyddol. Ni ddaeth Duw yn drindod mewn amser, ond dyma pwy yw Duw o dragwyddoldeb. Nid yw Duw yn fod statig, ond yn dragwyddol ddynamig, ar waith am byth. Mae Duw yn gariad treindodaeth trwy'r ysbryd glân, y weithred cytun cariadus o dad, mab ac ysbryd o fewn i un hanfod duwiol. Dyma yw yr hanfod dwyfol. Ystyr Duw i'r perthnasau tragwyddol o bersonau treindodaeth, a mae hyn yn dal perthynas gyfannol i'r cenhadaethau treindodaeth felly. So dyna lle da ni'n edrych ar rwan. Felly tarddiad y gair Saesneg missions yw'r gair Llatyn metere, ac ystyr y gair yw i anfon, y gair yn Groeg apostello, gair ddylai eich atgoffa o'r gair apostol, neu un sy'n cael ei danfon. Felly mae awnelo cenhadaeth Duw a'r tad yn anfon y mab, a'r tad a'r mab yn anfon yr ysbryd i mewn i'r byd. Yn ôl Thomas Aquinas, mae'r tad yn anfon ei fab i'r byd yma i gael ei wneud yn un a chnawd dynol. A mae'r tad a'r mab yn anfon yr ysbryd glân i mewn i uneidiau dynol i'w haildrefnu yn ôl delw y mab, ac i'w galluogi i gyfranogi yn y deilliadau dwyfol. Felly mae yna ddau nodwedd henfodol i cenhadaeth dwyfol. Y gyntaf yw'r deilliadau dwyfol, lle mae'r mab yn deillio oddi wrth y tad, a mae'r ysbryd yn ymdeithio oddi wrth y tad a'r mab. Yr ail yw y person dwyfol yn bresennol yn y greadigaeth mewn ffordd newydd. Nid yw cenhadaeth Duw yn creu rhywbeth newydd yn Duw, oherwydd nid yw Duw yn newid. Does dim potensial sydd heb ei ddefnyddio yn Duw, ond y mae Duw yn llifo mewn cyflawnder perffaith fel tad, mab ac ysbryd glân. Dyma dull newydd o bresenoldeb Duw gyda ni o Dduw yn gweithredu drosom ni. Felly mae Duw tros y greadigaeth, ond mae Duw yn gwneud ei hunan yn fewnfodol yn y greadigaeth. Mae'r Duw transcendent gyda ni mewn ffordd arbennig trwy ras. Nid fod Duw heb fod yn bresennol o'r blaen, ond dyma Duw yn bresennol mewn ffordd newydd, drwy'r mab dragwyddol cymryd cnawd, neu'r ysbryd tragwyddol yn disgyn fel tafodau tân.
Ac nid yw'r gras yma yn golygu unrhyw newid yn Duw, ond yn hytrach mae'n datguddiad o fodolaeth tragwyddol Duw. A mae gweithredwydd Duw yn cyd-fynd yn berffaith gyda bodolaeth tragwyddol Duw. A mae'n briodol felly i bob peth gael ei wneud yn newydd yn Chris, gan fod pob peth wedi ei wneud ganddo ac ei fwyn. I Thomas Aquinas, oherwydd mae eiddo personol yr ysbryd yw cariad, y cariad sydd yn uno y tad a'r mab yn tragwyddol, mae'n briodol felly fod yr ysbryd wedi ei dywallt i galonau pobl mwyn esgor ar gariad at Dduw ynddynt. Felly mae cenhadaethau Duw yn cynnwys y deilliadau, gan olygu mae Duw sy'n presennol, Duw ei hun, ac yn gweithio mewn gwirionedd. A mae cenhadaethau Duw yn cwmpasu y nod ond tynnu i mewn i'r bywyd dwyfol, fel y medrwn cyfranogi o'r bod trindodaidd. Felly fe ddewn yn ôl at hynny, at y syniad o gyfranogiad, participation mewn munud, oherwydd wrth gwrs mae hynny yn rhywbeth canolog iawn. Ond yr wyf am ystyried hyn ochr yn ochr ac ystyriaeth o athrawiaeth etholedigaeth Bort's Doctrine of Election, fel mae hwnnw yn cael ei osod allan yn ail gyfrol ei Church Dogmatics, y gyfrol am yr athrawiaeth am Dduw. Ac felly, wrth gwrs fel Presbyteriaid neu Methodistiaid Calfinaidd o ran hynny, pan y byddwn nhw'n meddwl am etholedigaeth, mae'n tebyg y byddwn nhw'n meddwl am athrawiaeth Calvin am etholedigaeth dwbl. Ond y problem gyda Calvin yw fod ei athrawiaeth am etholedigaeth wedi echdynnu o'r deilliadau a'r cenhadaethau drindodaidd. Nid yw'n gwneud cyfiawnder ar Duw sydd wedi ei datguddio yn Iesu Grist trwy'r Ysbryd Glân. Mae Calvin yn gwneud etholedigaeth yn ddewis arbitrary o fewn bywyd cuddiedig Duw, a hynny ar wahân i gariad a gras Duw tuag at ei holl greadigaeth fel Tad, Mab ac Ysbryd Glân. I'm just trying to make sure I offend everybody, basically. Y mae Duw yn penderfynu rhag blaen i ethol rhai, ond nid eraill am ddim rheswm ar wahân i arddangos ei agoniant. A nid yw'r gogoniant yma yn cael ei oleio'n greiddiol gan hunan rhoi Duw yn Iesu Grist. Yng ngeiriau Calvin, mae gras Duw yn cael ei rhagflaenu gan etholedigaeth. A nid yw hyn yn gwneud synwyr o'r cariad tragwyddol Duw yn neilliadau Duw na cenhadaethau Duw i dynnu yr holl greadigaeth i mewn i fywyd trindodaidd Duw drwy'r gair ac ysbryd. A mae'n gwahanu gras oddi wrth bodolaeth tragwyddol a perfeithrwydd Duw. Mae hyn wedi bod yn faes trafod brwd i lawer o ddiwinyddiaeth wedi'r diwygiad Protestanaidd, ac nid yw'n priodi'r yn naturiol gyda gweddill prydferthwch ddiwinyddiaeth Calvin fel cyfanwaith. Mae Bort yn goresgyn y mater yma drwy osod, fel Thomas Aquinas, athrawiaeth etholedigaeth o fewn i athrawiaeth o am Dduw. I Bort, Iesu Grist yw gwrthrych a goddrych etholedigaeth. Jesus Christ is both the object and the subject of election. Nawr mae cyfeirio at Iesu Grist fel gwrthrych etholedigaeth, yr un sy'n cael ei ethol, yn cydnabod gyda Calvin ac yr Apostol Paul fod pobl yn cael ei ethol yng Nghrist cyn sylfaenu'r byd. Yr ydym yn cael ein tynnu i mewn i fywyd Dduw trwy ein etholedigaeth yn Iesu Grist, y Duw ddyn, ac yn ei fywyd cawn ein huno a Duw drwy'r ysbryd. Mae Iesu wedi esgyn at y Tad ac wedi ein huno a Duw drwy ei ysbryd glân. O ddilyn resymeg y deilliadau a'r cenhadaethau felly, mae Bort yn dadlau dros etholedigaeth holl gyffredinol yn Iesu Grist. Mae pawb wedi ei creu drwy Iesu Grist ac wedi ei hethol yn Iesu Grist i gael ei huno a Duw trwy Grist a'r ysbryd. O ddefnyddio ymadrodd Irenaeus, mae ddynoliaeth ei hun wedi ei hael egluro yn y mab. Humanity is recapitulated in the Son. Dyma telos dynoliaeth. Yr ydym wedi ein creu gan y mab ac mwyn y mab. Iesu Grist yw'r adda newydd sy'n ein achub o bechod ac marwolaeth. Ond nid plan A yw adda a Iesu yw plan B. Iesu Grist yw plan A Duw o dragwyddoldeb. Mae hyn ei hun yn newyddion bendigedig wrth gwrs. Ond mae Bort hefyd
hefo concern dros osod allan Iesu Grist fel goddrych etholedigaeth, yr un sydd yn ethol. Iesu Grist yw'r Duw sydd yn ethol. Cofiwch, mae'n ysgrifennu yng nghyd-destun yr athrawiaeth am Dduw, rhywbeth sy'n mynd â ni yn ddyfnach i'r deilliadau a'r cenhadaethau. Felly mae dweud Iesu Grist yw goddrych etholedigaeth cystol a dweud fod bodolaeth y Duw y Drindod yn cael ei bennu gan penderfyniad tragwyddol Duw i fod yn Dduw drostom ni. Yng ngeiriau Bort, God is himself in the primal and basic decision in which he wills to be and actually is God. God is none other than the one who in his Son or Word elects himself and in and with himself elects his people. Felly penderfyniad tragwyddol Duw yw etholedigaeth. Drwy ba un y mae'n penderfynu i dynnu dynoliaeth i mewn i'r bywyd dreindodaidd. Mae Duw felly yn ethol Duw ei hun i fod yn Duw drostom ni. Dyma gyfamod tragwyddol Duw yn Iesu Grist. Mae Duw am wneud beth bynnag sy'n ofynnol i fod yn Dduw gyda ni, gan gynnwys cario pwys pechod a marwolaeth mwyn i ni gael ein rhyddhau o'i grym drosom. Mae hwn yn benderfyniad tragwyddol, rhywbeth sy'n hanfod bodolaeth Duw, gan olygu nad oedd amser cyn pryd oedd Duw heb fod wedi penderfynu i fod yn Duw drostom ni. Yn hytrach, dyma pwy ydy Duw eto. Cyhoeddiad yw'r efengyl, mae Duw yw yr un sy'n gweithredu drostom ni ac ein iechawdwriaeth fel Tad, Mab ac Ysbryd Glân, fel y dywed y Credo. Golyga hyn yn geiriau Bruce McCormack. The electing God, Bart argues, is not an unknown X. He is a God whose very being, already in eternity, is determined, defined by what God reveals himself to be in Jesus Christ, namely, a God of love and mercy towards the whole human race. This is what Bart means for us to understand when he says that Jesus Christ is the subject of election. Mae Bart felly yn ei le yn dweud, the election of grace is the sum of the gospel. We must put it as pointedly as that. But more, the election of grace is the whole of the gospel in nous. It is the very essence of all good news. I grynhoi hyn I gyd, nid dwy weithred ar wahân yw'r deilliadau trindodaidd a'r cenhadaethau trindodaidd, y maent wedi ei huno yn dragwyddol y modolaeth a gweithgarwch Duw. Dyma'r hyn y mae diwinyddiaid yn cyfeirio ato o bryd i'w gilydd fel ontoleg cyfamodol Bort, sef bod bodolaeth Duw wedi ei bennu yn dragwyddol gan gyfamod Duw a'r Duw ei hun I fod yn Duw gyda ni, I fod gyda'r dynoliaeth trwy gair ac ysbryd. Duw yw'r un sy'n caru mewn rhyddid, meddai Bort. O canlyniad, mae mab tragwyddol Duw wedi ei bennu cyn yr holl oesoedd I fod yn Dduw dyn Iesu Grist. Mae'r ysbryd wedi ei bennu ers cyn yr oesoedd I glymu ni a'r tad a'r mab. Dyma'r hyn sy'n cael ei gyfeirio ato fel superlapsarianism gan ddiwinyddion diwygiedig. Nid ymateb Duw I bechod mewn amser yw anfon y mab a'r ysbryd, ond mae hyn yn mynegu yr hyn yw hanfod bodolaeth tragwyddol Duw. Yng ngeiriau Stephen Holmes, God's first and best thought was the gospel history of Jesus, and all else that God does flows from his first decision that this should happen. Beth felly ydy hyn I gyd yn ei olygu I ni heddiw? I bwrpas heddiw, mae'n golygu fod cenhadaeth nid yn rhywbeth mae Duw yn ei wneud yn unig, ond yn hytrach dyma pwy ydy Duw. Yng ngeiriau David Bosch, mae Duw yn Dduw cenhadol. Mae siarad am Dduw fel Duw cenhadol yn cynnal, yn geiriau Holmes, in the eternal begetting of the Son and the eternal procession of the Spirit. There is not just a movement of origination, but also a movement of purposeful sending. The relations are teleological, not just protological. Mewn geiriau arall, yn dilyn athrawiaeth Bort am atholedigaeth, yr ydym yn adnabod cenhadaethau a chybod Duw yn Iesu Grist a'r ysbryd fel rhai gynradd o mewnfod a mewnol I hanfod Duw, sy'n golygu fod cenhadaethau Duw yn gyfansoddi bodolaeth Duw fel trindod,
a bod Duw wrth natur yn dduw cenhadol, yn drindod sy'n bod mewn cenhadaeth, a triune being in mission. Felly, da ni'n symud at eglwysyddiaeth. Mae'r eglwys yn eglwys cenhadol. Mae hyn yn awr yn dod i ni at telos cenhadaeth Duw. Fel y soniais ynghynt, nod cenhadaeth Duw yw ein tynnu i mewn i'r bywyd dwyfol mwyn i ni fedru cyfranogi yn y byd trindodaidd. Mae cyfranogiad hefyd yn air o'r ysgrythur gan gair sy'n gyfieithiad o koinonia. Mae'n arwyddo ein hindod gweithredol a Iesu Grist trwy'r ysbryd glân. Felly, yr ydym yn cael ein tynnu i mewn i gymdeithas y drindod. Yng ngeiriau Athanasius, gwnaed y gair yn gnawd fel y medrwm ni gael ein huno a Duw. Dyma hyn a olygur yn y traddodiad union gred drwy defnyddio y gair theosis. Ond yn y traddodiad diwygiedig, yr ydym yn gyfeirio ato fel undeb a Christ, union with Christ. Yr hyn yr wyf am ei bwysleisio yw fod ein undeb a Christ nid yn gymaint yn undeb statig, ond yn undeb gweithredol. Mewn geiriau arall, drwy ein undeb a Christ, yr ydym yn rhannu yn yr hanfod dwyfol drwy gyfranogiad, drwy cenhadaeth. Duw sydd yn Duw ac nid ni, ond yr ydym yn cyfranogi y mywyd y drindod drwy cymdeithas y weithred. Yr ydym yn ymuno ar bywyd dwyfol drwy cyfranogi yn y cenhadaethau dwyfol. Y reality yma ydy reality yr eglwys. Yr eglwys yw corff Crist, y ffurf hanesyddol ddeiarol o fodolaeth Crist, ac yr ydym yn cyfranogi y mywyd y Crist sydd wedi esgyn drwy weinidogaeth parhaol yr ysbryd yn y byd. Yr eglwys yw blaenffrwyth creadigaeth newydd Duw yn Iesu Grist. Yr un y mae Duw wedi ymddiried iddo weinidogaeth y cymod. Dyma'r gymuned lle mae Duw yn preswylio drwy ysbryd Duw, gan ein tynnu i mewn i'r bywyd dwyfol drwy ein hanfon allan i fyd Duw fel tystion i efengyl y cymod yng Nghrist. Drwy'r eglwys mae Duw yn estyn gwahoddiad angerddol i'r byd, comoder chwi a Duw. O ganlyniad, fel y mae Ray Anderson yn dadlau, mae cenhadaeth achubol fel praxis Duw ar y naill llaw yn rhagflaenu ac ar y llaw arall yn pennu bywyd yr eglwys. Mae Bosch yn gwneud yr un pwynt drwy dreid fod cenhadaeth Duw sy'n sefydlu'r eglwys cenhadol. Mae'r ysbryd glân yn ffurfio'r eglwys drwy weithred escatolegol, a mae'n ffurfio eglwys bob amser mwyn cenhadaeth achubol Duw ym myd Duw. Felly, yn union ffordd fod cenhadaeth Duw yn un a bodolaeth Duw fel trindod, mae cyfranogi yng nghenhadaeth Duw yr un a bodolaeth yr eglwys fel corff Crist. Mae John Flett yn dadlau fel hyn: The formation of a reconciled community is internal to Jesus' act of reconciliation, and equally internal to that act is the missionary form of life in reconciliation. Yn yr un modd, i dychwelyd at Ray Anderson, nid oes gan yr eglwys fodolaeth ac eithrio ei galwad i fodolaeth drwy weinidogaeth Duw, a'r arfogi sy'n cael ei roi iddi drwy ddawn yr ysbryd glân. Mewn ystyr bwysig iawn, mae hyn yn gwneud yr eglwys yn ddibynnol o ran ei bodolaeth ar y cyfranogiad mae'r ysbryd yn ei roi a'i gynnal yng gweithgaredd Duw, sydd yn y diwedd braidd yn cael allan y posibilrwydd o'r eglwys fel sefydliad crefyddol. Mae'r gyfan yn gyfnewid bodolaeth statig eglwys gydag eglwysyddiaeth sydd yn gweithgarwch sy'n cael ei nerthu gan yr ysbryd pob dydd. Nid yw bodolaeth yr eglwys felly yn rhagflaenu ei gweithgaredd, yn hytrach mewn geiriau David Congdon, the church has its being in act, which means it has its being in mission. Yn y weithred yma, mae'r Duw Trindodaidd yn gweithredu i ffurfio'r eglwys fel canol gweinidogaeth cymod Duw ar gyfer ac yn y byd. Felly gobeithio erbyn hyn eich bod yn medru dilyn y dadl dwi'n neud. Yr ydym yn byw mewn oes seciwlar,
Yr ydym yn profi bywyd o fewn ffram fewnfodol. Eto, mae yn y deheuad mewn pobl am rhywbeth mwy. Mae bobl yn deheu am gael profi'r trosgynnol, rhywbeth y tu hwnt iddynt hwy ei hunan. Os creuwyd ni gan y drindod i gael cymdeithas ar drindod, yna mae'r hyn yn gwneud tipyn o synwyr. Ond does dim rhaid i ni chwilio am Dduw gan fod Duw wedi ein ceisio ni o dragwyddoldeb. Mae'r Duw trosgynnol wedi dod atom i'n tynnu i mewn i'r bywyd dwyfol drwy'r ysbryd glân. Yr ydym yn cyfranogi yng Cenhadaeth Duw drwy tynnu eraill i mewn i gyfranogiad yn y bywyd dwyfol gyda ni. Felly cwynonia yw'r eglwys, cymdeithas weithredol. Yn yr eglwys, yr ydym yn cyfarfod â Duw drwy weithio dros ein gilydd. Yr ydym yn mynd y tu hwnt i ni'n hunan wrth ddod wyneb yn wyneb ar bod dwyfol drwy gyfranogi yng ngweithgaredd Duw gydag eraill ac mwyn eraill. Nid opsiwn ychwanegol yw cenhadaeth i'r eglwys. Dyma sy'n greiddiol i'w bodolaeth. Yng ngeiriau David Bosch, mae'r eglwys yn bodoli yn y ffaith ei bod yn cael ei hanfon ac yn cael ei hadeiladu i bwrpas cenhadaeth. Felly y cwestiwn yw, beth ydy hyn yn edrych fel yn ymarferol? A da ni'n dod at y diwedd, paid y poeni. Mae fy ymchwil yn PhD fi yn delio ar union cwestiwn yma. Yn yr ymchwil, yr rwyf yn gofyn beth y mae'n edrych fel mewn gwirionedd o fewn ein henwad ni i eglwysu gyfranogi yng Cenhadaeth Duw ac i ymuno yng ngweithgarwch Duw. Arweiniais 3 grŵp ffocws mewn eglwys gwahanol i edrych ar y cwestiwn yma. Popeth i nhw? Sori, na i cario ymlaen. Yn yr ymchwil, yr rwyf yn gofyn beth y mae'n edrych fel mewn gwirionedd o fewn ein henwad i eglwysu gyfranogi yng Cenhadaeth Duw ac i ymuno yng gweithgarwch Duw. Arweiniais 3 grŵp ffocws mewn eglwysu gwahanol i edrych ar y cwestiwn yma. Treiliais 2 awr gyda pob un ohonynt yn holi am ei profiad o gyfranogi yng Cenhadaeth Duw yn ei bywyd gyda'i gilydd fel eglwys. Rwyddwn yn awyddus i ddysgu ganddynt mwyn i eraill wneud yr un gwaith hwy. Wneud yr un gwaith iddyn nhw eu hunan. Ar hyn o bryd, rwyf yn y broses o thematic analysis, felly gwaith ar droed yw hon, ond yr wydd ambell i beth yn sefyll allan i gyfarfodydd y grwpiau. Rwy'n tybied y bydd y rhain yn ein cynorthwyo wrth geisio meddwl am oblygiadau yr hyn sydd wedi ei dweud hyd yn hyn. Felly, y peth cyntaf i nodi yw fod cenhadaeth yn dibynnu ar berthynas. Yn fwy penodol, mae cenhadaeth yn aml yn dod o gyfeillgarwch, so mission as friendship. Mae hyn yn gwneud synwyr gan fod perthynas yn ffurf o drosgynoldeb personol, self-transcendence. Mae'r rhain yn ein galluogi i ddod wyneb yn wyneb ar un arall sydd yn uwch nag y fi fel ti. Dyma sut y mae Duw yn gweithredu yn ein plith, a mae presenoldeb Duw yn cael ei gyfryngu i ni drwy pobl arall. Yng ngeiriau Bonhoeffer, God uses the social nature of human beings to act among them in every aspect. God's claim is mediated for us essentially and primarily by other people and is bound to sociality. Mae'r ffordd yr ydym yn bersonau drwy ein perthynas ag eraill yn debyg mewn ffordd i'r ffordd y mae perichoresis, y ffordd y mae'r 3 person yn y drindod yn greiddiol i berson Duw. Mae Bonhoeffer yn datblygu ei syniad o'n statws fel personau ymhellach drwy iaith vicarious representative action. Rhywbeth sy'n dod yn egwyddo'r bywyd y ddynoliaeth newydd yng Nghrist. I Bonhoeffer, y weithred bendant yma yw'r modd y mae Crist yn disodli ac yn goresgyn rhesymeg ynysiad a rhannu sy'n wir am ddynoliaeth ymherson unol adda. Drwy'r vicarious representative action yma ar y groes, mae Crist yn ffurfio dynoliaeth newydd ynddo ef ei hun. Dynoliaeth lle mae perthynas sylfaenol gymdeithas newydd yn cael ei sefydlu. Rhywbeth yr ydym ni yn cyfranogi ohono drwy weithredu yn ddiprwyo drwy eraill. Yng ngwaith Bonhoeffer, mae vicarious representative action yn dod yn y diwedd yn siap yr hyn yr ydym yn ei adnabod fel bod yn ddisgybl. I Bonhoeffer drwy'r weithred yma, ein bod mwyn ein gilydd, y mae'r ysbryd yn parhau i
sylweddoli gwaith Iesu Grist yn ein bywydau ac yn ffurfio eglwys i fod yn gorff Grist ar y ddeiar. Y gwaith parhaol yma o weithio dros eraill yw'r ffurf ar gyfer reality Crist dros y byd heddiw. Mae Bonhoeffer yn galw reality yma yn Crist yn bodoli fel cymuned. O ganlyniad, yr ydym yn cwrdd â Duw ac yn cyfrannogi yng Cenhadaeth Duw drwy fod mwyn eraill, drwy weithredu dros eraill yn yr eglwys ac yn y byd, ac yn yr eglwys mwyn y byd. A dweud y gwir, i Bonhoeffer mae'r eglwys ond yn eglwys pan mae'n bodoli mwyn eraill. Felly roedd pobl yn yr eglwys yn gwneud ffrindiau o fewn yr eglwys, a gwnaeth y rhai'n symud at wneud ffrindiau a tu allan i'r eglwys. Doedd dim bwriad penodol yn y gwaith o wneud ffrindiau a bod yn presennol yn y gymuned. Oedd na bwriad penodol. Yr oeddent yn ymestyn allan i'w cymuned fel eglwys, ond yn gwneud hynny ar sail perthynas. Nid cyfres o digwyddiadau oedd hyn, ond yn hytrach awydd i greu cymdeithas. Nid dyhead i rannu neges ar wahân i fywyd mewn cymuned, ond ymgorffori'r neges mewn gair a gweithred fel cymuned. Yn y bon, y mae hyn am fod yn ymywyd ei gilydd mewn ffordd ddiddwyll. Mae'n ymwneud â lletygarwch yn gwneud lle. Mae'n hyn am rannu bywydau a beichiau ein gilydd. Mae hyn am dyfu i gyfiawnder corff Crist gyda'n gilydd. Yn un o geiriau fy ffrind Ryan yn Texas, mae'n disgrifio fel entanglement. Drwy Cenhadaeth Duw, cawn ni'n hunan ein clymu mewn i bywyd Duw ac eraill. Mae diwylliant cyfoes yn ein rhwystro rhag y clymau yma. Mae am ein dysgu fod yn hunan gynhaliol a sicrhau ein bod yn datglymu oddi wrth eraill. Ond y newyddion da yw ein bod wedi ein creu i gael ein clymu, ein ymgwrdeddu yng nghariad a gras Duw, a chael ein dal yng nghariad Duw at y pobl sydd o'n gwmpas. Nid yw'n posibl i mi ddweud yn union sut y bydd hyn yn edrych yn eich bywyd chi gan i fod yn rhywbeth organic, dylai fod wedi ei sefydlu ar eich diddordebau chi, y pethau sydd yn eich tanio, a sut yr ydych yn dal y pethau hyn drwy ffydd. Y mae cyfeillgarwch yn medru dod yn ffurf ar y trosgynnol yn ein oes moderni. Mae pobl yn deheu am math o hunan drosgynoldeb y mae cymuned a chyfeillgarwch ffydd yn ei gynnig. Credaf y gall pobl ddod o hyd i hyn y mywyd y gymuned a elwyr yn eglwys pan y mae wedi ei seilio ar y berthnasau didwyll. Dau arall a maen nhw'n byr iawn. Yr ail beth a dysgais yw fod gweithgareddau neu arferion ffydd yn bwysig iawn, yn arbennig pan fod rhain yn bersonol neu yn tystio i berthynas. O ganlyniad, mae gweddio gyda pobl eraill yn angenrheidiol i fywyd ffydd. Felly hefyd y mae torri bara ac yfyd gwyn. Nid oes angen iddyn nhw bod yn gorffurfiol yn gartrefol. Mater o ail ddychmygu ac ail ddysgu'r arferion y mae Duw wedi ei roi i ni mwyn bod mewn cymuned ag ef fel tad, mab ac ysbryd. A'n gwneud hyn mewn ffordd sy'n seiliedig ar berthynas didwyll. Rhaid symud y tu hwnt i'r syniad fod bod yn grefyddol o angen rhaid yn golygu rhaid bod yn ffurfiol. Nid yw bod yn barchus yn gyfystyr a bod yn authentic. Dyma sut y byddwn nhw'n tyfu i undeb gweithredol a Iesu Grist gyda'n gilydd. Y mae gwahodd eraill i mewn i'r arfeirion hyn yn dod yn fath o efengylu yn ein oes seciwlar. Ac felly rwyf wrth fy modd gyda'r ffordd y bu un o aelodau'r grwpiau geirio y peth yma. So nath i ddweud, meddwl am y delwydd yma, does dim mewn nag allan. Does na ddim byd y gallu ti wneud mwyn dod i mewn i'r ffold, a mae na ddim byd y gallu ti wneud mwyn bod y tu allan. Mae na jyst un pwynt canolog, sef Iesu Grist. A gallu ti dod yn agosach at y canol yna. A does dim llawer o ots lle y rwy ti o fewn y pellter hwnnw. Mae na crwyso i ti fod yna. Mae corffori arferion ffydd yn ffordd o ddenu pobl at y canol, sef Iesu Grist. A mae pob person yn cael ei cynnwys yn y cariad yma. A mae'n posib iddynt brofi ei gariad trwy arferion ffydd. Mae'n dod yn disgybl yn siwrnau a mae gwahoddiad i bawb. Felly gweddiwch gyda pobl.
Rhowch gwahoddiad iddyn nhw weiddio hefo ti. Efallai y bydd o'n awkward ar y gychwyn, ond fyddaw yn rhywbeth mwy naturiol dros amser. Gwahoddwch nhw ar ber yr undod i rai safleoedd mwyaf sanctaeth Cymru, a'r chwiliwch ffurfiau hynafol ac o ysbrydolrwydd. Beth am gynnig cwrs alffa, lle byddwch yn cynnig pryd o fwyd am ddim. Na i symud ymlaen. Yn drydydd ac yn olaf, y mae dysgu mewn cymuned yn rhan bwysig iawn o'r broses yma. Nid wyddwn wedi rhagweld hyn, ond yr wydd yn dod i'r golwg dro ar ôl tro. Mewn oes seciwlar, nid yw gwybodaeth am ddiw yn dod yn naturiol i pobl. Mewn ysgolion, mae pwnc seciwlar i'w crefydd. Nid yw'n cynnig y trosgynnol, ond yn gyfyngedig i'w fynegiant o hanes ddiwylliannol. Nid oes ganddo syniad beth yw wneud â Duw trosgynnol. Ni fyddwn yn gweld Duw a llygaid ffydd ar wahân i air Duw, ond mae pobl yn dod yn fwy anllythrennog am y Beibl ac am yr Efengyl. Mae diwylliant yn ffordd bwysig o blymio mae ddiwinyddiaeth yn ffordd bwysig o blymio dyfnder cyfoeth a harddwch y Duw Trindodau fel eglwysi. Rhaid caniatáu gofod i barhau i ddysgu a tyfu. Mae'n mwy, na i gadael o. Felly beth nawr? Rwy wedi rhannu 3 o bwyntiau wnaeth sefyll allan i mi. Bydd mwy o fanylion am hyn yn y treithawd hir. Ond rhaid i ni ofyn y cwestiwn i ni'n hunan. Beth ydy hyn yn ei olygu yn ein cyd-destun presennol ac am ein sefyllfa bresennol? Mae'n ffordd nid fy ngwaith i yw dweud hynny. Rwyf yn awyddus i gychwyn sgwrs, neu o leiaf i fod yn lais mewn sgwrs am siap yr hyn sydd i ddod. Ni fedraf ddweud wrthych beth yw wneud gan eich bod yn adnabod eich cymdogion yn llawer gwell na fi. Gwaith yr eglwys leol yw i ddirnad presenoldeb Duw ac i ymuno â cenhadaeth Duw i bobl leol. Beth am gychwyn drwy gasglu grwpiau bach o 2 neu 3 a mynd allan i gerdded a gweddio. Gofynnwch i Dduw i roi baich ar eich calon dros eich cymdogion. Siaradwch â phobl wrth i chi gerdded. Gwnewch nodyn o'r mannau lle mae pobl yn cwrdd ac ewch atynt. Siaradwch â nhw, byddwch gyda nhw. Yn y diwedd, rwyf hefyd yn credu fod angen mynegiadau newydd o eglwys arnom. Rhai sy'n codi'n organic wrth i ni mynd at y gwaith gyda perthynas yn ganolog yn le i bobl cwrdd ar Duw byw. Rhaid i ni fuddsoddi mewn pobl sy'n barod i roi'r amser ar ynni angenrheidiol i archwilio'r ffurfiau a'r mynegiadau newydd o fod yn eglwys. Rhaid i ni hefyd ddysgu sut mae gollwng gafael o'r pethau hynny sy'n ein cadw rhaid gerdded i mewn i'r hyn sydd gan Duw ar ein cyfer nesaf. Dim ond chi sy'n gwybod beth yw'r pethau hyn. Os yw ffurfiau traddodiadol o eglwys yn rhannu harddwch Duw ac yn dynnu pobl i adnabod Duw, wel dal ati. Ond plymwch yn ddwfnach, parhewch i archwilio, parhewch i arbrofi, byddwch yn fwriadol am dyfu a dysgu. Ymwelwch ac eglwysi eraill mwyn dysgu ganddynt. Os ydych yn hŷn, treulwch amser gyda pobl ifanc i ddysgu oddi wrthyn nhw. Os ydych chi'n iau, gwnewch yr un peth. Yr ydym i gyd ar daith i'r canol a mae Duw yn ein cynnal trwy ei ras. Felly dyma amser i orffen. Yn y darlydd, roedd angen wynebu reality ar y cychwyn wrth feddwl am ein sefyllfa. Yr ydym yn adnabod yr angen am newid. Yr ydym yn adnabod yr angen am rhywbeth newydd. O droi at Charles Taylor fel welwyd, mae'r argyfwng sy'n ein wynebu go iawn yw'r argyfwng mewn fodaeth. Ond mae'r argyfwng yma yn cynnig cyfle hefyd. Mae pobl seciwlar yn deheu yn aml am trosgynnol, rhywbeth mwy. Yr ydym wedi gweld fod Duw, y Tad Mab ac Ysbryd Glân, yn drosgynnol, ond yn dod yn acos atom yn Christ drwy ysbryd. A mae'n trosgynnol mwyn bod yn mewnfodol yn ein bywydau, gan ein tynnu i mewn i gyfranogiad o'r deilliau tregwyddol sy'n perthyn i Dduw. Duw yw'r un sydd drostom yn dregwyddol yn Iesu Grist. Iesu Grist yw gwrthrych a goddrych etholedigaeth. Mae Duw yn dregwyddol fwriadol i fod yn Duw gyda ni. Felly mae Duw yn Dduw cenhadol ac mae'r eglwys yn eglwys genhadol. Yr ydym yn cael ein galw i gyfranogi o genhadaeth Duw yn ein gymdogaethau. Nid ydym pen draw ynom ein hunan, ond yn foddion gras a chariad Duw i'r rhai sydd o'n hamgylch. Yn ein hoes seciwlar rhaid i cenhadaeth fod ar sail perthynas a bod yn organic. Mae cenhadaeth yn ymwneud â ymddiriadaeth, lletygarwch a chyfeillgarwch,
ond ydym yn profi Duw trwy fod mewn perthynas ag eraill gan weithio ei lles yn enw Iesu. Yr ydym wedi derbyn arferion arbennig sy'n deffro ffydd mewn ffordd sy'n cynaliadwy ac yn creu perthynas, dylai ein holl ddefodau ac arferion gyfeirio eraill at yr un drwy hwn, ac mwyn yr hwn y mae pawb wedi ei creu. Drwy hwn y mae pobl yn cael ei achub. Bwyd i ni felly fod yn tystion ffyddlon i'r newyddion da. Amen.